naina hambai jotono media friends tai joto khajani diprasa takutai bujong ini salmani 12 tarik 12 Jun ini salau kaisa dipramotha yang kumlung coordination de kaisa nuwa jijak panda tongmani ini postpone khai jaka watui lai phaimani bagai tai sini borok baksa phai sok pai jana bagai apa nano sungkini saya jorti kalau begitu jaka tai buskang father oh sewan su lainai komite coordination committee ni bisiti tai waisa sengapono khlai jak nai asun jokna ham